Sì, sì, da ritmo, comunque. Casino. Ah, l'ultima, l'ultima, dopo vado. della Società di Catarate Reano Velocità Montagna, Simone Fagioli, con la sua Osella FA 30. No so gnanca se Ocio, ocio.